Тхо 3 на 3 стройка. Короче, 3 на 3 нохчашна дуьхьал ловш ду тхо, хьан хетарехь, Экстази олуш йолу клан ю. Стройка карти тӀехь хӀинца тхайна хӀун дало хьовса. Нохчий ма бу. И бохуш вара-кх со, тот самый нохчий бу бохуш. Галнаш, Галнаш аьлла ца го кӀант муха нисдина. 0,95. Язина. Вообще приходит. Дедушка Мороз язина. Начался. Дедушка Мороз язина. Куга гӀар ца йойту мача елахьара, мах бацар шуна. О! Со вийна. Кофе вода. ЦӀийш дӀатош гира-кх суна. И ма чӀогӀа йина цара, цӀий дӀатош. Когара мача дӀа а яй, оцу боя. Арахь вара цхьаъ снайпер. Турбо. Эцци вообще вала ма ца веза. Кхерса, кхерса, я, что она, вин, вара. ТӀе а варун дала. Со вин чӀогӀа тӀе а вон, о метте а вон. Турбон де а вал, о метте кош ларош, а шон се хош, де а хош. Всё, хьала вала, дӀаваха хьажа. Оцу чуьрвегам ас вийна. Турбон чу веллитийша? А, чу гӀо гӀара, труба чу ара велар. Иш йолчу агӀор чу гӀора. Кадаш йолчу. Хьер ца ваьлла, вогӀам вара. Эц, эц, а вон, эц, чу а вон, эц, чу а вон. Уьйла эц Ӏуьгуш, эц дӀахьажал, эц шел чу дӀахьажал. Наша команда. Дочу дӀавоккхур вара-кх со, иза тӀе вирзина яра. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Снайпер, а тхуьнца ма волахь тӀе. Хьокху. Один палец, во. И гӀу да. И гӀу не ваккха, чу ве онса. Ша чу ве кхас. Ас барек тот самый, а цига вахча сайна. Сих да ма вах. Тур, тур, варва шушана, метта ушун ши. Ца дияша пацада ус, ши пацада укаши. О, древний. Через эти мы виса шины. Велон, через шины. Ши пацада он, да. Мичаю тебе пацада. Тегет, хьалош, на тегет. Ага, граната, граната. Ай, что? Все враги убиты. Раунд выигран. КӀентий бехк ма билла. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. На палец хьалваккхийша. Раунд начался. Ма вал ши яла. Дудушка, цхьа нуб волчу тера ду пеар. Мича ве, мича ве? Ас подсадя гӀу аши. Справа. О. А, не цик подсадя. Справа хьажал, справа тот самый Заурбек. Справа хьажал, свион цо. Гранат хушун, а вот. Цхьаъ слева ву, подсадя. Мы победили. Команда противника уничтожена. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Древний, окху метте хӀотта, окху метте ас дӀагойту. Окху бочка тӀе вала, ас бочка тӀе ваьжа, важа подсад го церан. Буй, гуш вуй. ДӀаволланаш. Приступим. Противник шу цхьа кхоъ везар, тхуна долуш дуй шу? Долуш ду. Переулки тӀехь, вообще ловно становится. Верните коды запуска на базу. Граната пошла! ДӀавахана моьтту суна база. Респа ву хьожа со. Ву, респа ву. ТӀевогӀу. Вон, центре ву. Мы победили. Лета! Противника уничтожено. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Хую счёт. Раунд начался. ХӀинца кхин ши выиграть ча, всё. 3-1, нет, 3-1. КӀентий, шу дика ловзуш ду шуна, къамел дац. Дуьхьалловзуш долчаьрга боху шуна. Бехк ма биллалаш, иштта случайно дац выиграть деш ду шуна. Со вийнача лаьтташ ву. Дел дац вай, чӀогӀа ту. Дудушка сай. Мороз. Мне нужен врач. Мича вала? Хойш мича вала? Хойш дакъан ларош а шоккой вачи. Угла, да? Ана чуьра сима чонса. Я справа чуьра. Эца ворон, вижу, аж вон слева, слева. Он тебя вон, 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 А, церан усту. КӀантана усту дайдина хьалайла. Дика ю, ак девять. Дайла ю. Суна ма ю. Я вон, я вон. Усту вон твоится. Мы проиграли. Наша команда Дика ца уничтожена. Сохраните коды запуска. Мотт бинера кӀант. Ара волуш ву. Раунд начался. КӀелхи Ӏаш вара. Скотч дӀаяла хьовсур ду. Гучу ма долуш, снайперш тухуш бу. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ассалам. Али, и дудушка яла гуй. Ва алейкум ассалам. Ацо чӀогӀа ту, дудушка аьлча. Хуяри вай, второй состав лардеш дуй. Лекха хьун, хьавуьйш хьун. ХӀинца хӀокху кхо утхо ловш, цига ям йон кхин цхьа состав. Тур белча ву. Ву юккъа ву со, кхин ву вай. Соперник шам дукху. А, дика ду. Ча шайн пацан севаьлча вон ши. О, хьажал, хьалхьаж, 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 да, вот и я воля, хьалхьаж. Иштта хьажал. Ого. Ай, лодка, эца труба чол воху шоронс. Мини вала, эца подсад йолчу гела. Ши вай нас. Цаник а что? Коды потеряны. Мы проиграли раунд. Код ши беш, да. Защитите коды запуска любой ценой. План. Всё, ца, раунд валиш. Начался. Мне нужен. Хьалаваьлла шуна вай центр ю. Мича ву те? Тхьа яхана вовшах ма цара. Валлахи, дудушка аьлларг, да, ведда лелаш, дӀалечкъина Ӏаш. ЧӀогӀа иза го, брат. Резко хуьлу, лерг так, ва? Царна Ӏаш ру позици. Индикатор ага. А, яч вон. Валла, хӀокху дуккха карти тӀехь дӀалачу меттиг карийна. Команда противника уничтожила. Да, уж слышу. Иза тӀехь варкх. Вай долччохь хьала Сохраните коды запуска. Срочно кхоъ везар хьуна хьан. Игра дац, шуьга юьйш ахьа. Ши, Молодец, как раз дӀадогӀун тхо. Шозза, ши бой, ши раунд йисна тхо, короче, догӀун. Оцу автобус тӀехь ву хьуна. Да. Али, дудушка, вуй, автобус чохь ву хьуна. Шен респехь ву дудушка. Шен респехь ву. О. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Не смешно. Охраняйте коды запуска от врага. Тхо догӀе, доса дудушка вел. Раунд начался. Сразу гучуволуш ахьа ву цо снайпер. ЧӀогӀа игрок ма ву. Иштта YouTube чохь запись вист хилла. Хезар ву хьуна. Ца хилча, автобус тӀехь ву хьуна. Древний, у меттехь ву хьуна, покрышка шолча ву хьуна. Дика дӀаяьккхина хьуна ас. Покрышка тӀе дӀалаьцна. Команда противника уничтожена. Иштта положение или барица. КӀентий, бехк ма билла, тхо до вукхара хьакхойкхуш ду, цига дӀадаха деза тхо. Ассаламу алайкум. Цу тӀехь бой дӀаязйор ю вай, реванш юххула йийр ю вай. Тхо дайла шуна. Реванш юххула йийр ю ала уьш цаьрга, добавить дай, друзья, шу. Шена хала доцург. Мел йисна шу, Дауд?